Lero pa Nyasa VoiceBox tikhala tikukambirana nkhani zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Tabwera ndi mawu a bambo Comrade Matemba. A Comrade Matemba akulankhula ndithu mwamphamvu mochemerera chipani cha United Democratic Front komanso olemekezeka Atupele Muluzi. Mukulankhula kwawo akuti ndithu Atupele Muluzi ndi mtsogoleri yekhayo amene ali ndi masomphenya otukula dziko lino la Malawi. Ndipo iwowa sanalekere pomwepo, akukambanso ndithu za zipani zina kuno ku Malawi monga migwirizano ya pakati pa chipani cha AFORD, UTM komanso DPP kuti kodi kumeneko zipani zimenezizi ziyenda bwanji pa ulendo wawo opita ku chisankho cha 2025. Tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti timve kuti a Comrade Matemba akuti bwanji lero pa 3 January 2024 pano pa Nyasa Voice Box. Alipo imwe atakupachike inde alipo pano omwe atakupereke sudamuchitire choipa angaliro asamtiranji moyo wako sudzakulupira bwenzi lako lokondedwa ndilokondedwa mwadani wako maso ako ankayang'ana kutali atulukira kuti adani ako koma sudadziwe iwe. Alipo pano imwe atakupachike. Zikomo, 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 zikomo kwambiri. Tikupaseni moni madera monse. Ndife kuno kuchokera kuno ku Muvi wa Chilungamo. Ndine Comrade Matemba, ndikuti moni, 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 moni nonse kwina kulikonse komwe muli. Yayi, ifetu tabwera ndi choncho kuti alipo mpano yemwe angakupachike ndithu. Ife tikutero pa Muvi wa Chilungamo kuti alipo mpano yemwe angazakupachike. Kodi inu mwayiwala? Mwayiwala Amalawi? Nkhani yathu yoyamba ya lero ndiyo kuti Amalawi tikukumbuseni kuti dziko lathu la Malawi likusowa mtsogoleri yemwe akhoza kuchosa dziko lathu ndikuliyika pena pake. Ifeyo Amalawi tikudziwa kuti munthu yemwe ali ndi masomphenya tikutha kumudziwa kuti ndi Honorable Atupele Muluzi. Komatu inuyo mukalolera kuti anthu azibwera ndi mapropaganda, azibwera ndi kumanyozesa mtsogoleri wanu, anthu nonse musalole. Dziko lathu la Malawi, munthu yemwe alibe chifukwa ndi munthu wina aliyense ndi Honorable Atupele Muluzi. Ngakhale katangale iye alibe. Lero lino tisalolere kuti Honorable Atupele Muluzi azibwereredwa ndi kumamunenedwa zinthu zoyipa zomwe iye Atupele Muluzi sachita zimenezozo. Ndiye zinthu ngati zimenezo, Amalawi tikhale anthu odzindikira kwambiri. Ife ndife aja a Muvi wa Chilungamo, timangobwereza kunena kuti civic education, kuti anthu muphunzire kuziwa zinthu zabwino ndi kuziwa zinthu zoyipa. Timanena nthawi ndi nthawi kunena kuti a MCP akukokera, akuyesesa ku pamene asankha maminista awo, akukokera kuayika aja amene achina Chambo kuti mwina mwake support yawo ikhale kwa iwowo. Dziwani kuti anthu a MCP avutike kuti pa ma election amene akubwerawa kuti apeze maphungu okwanira kuti chikhale ngati chipani ku avutika kwambiri. Sapeza maphungu, maphungu avutika kuti apeze maphungu. Ndi akuyesesa kwa pasa kaya china chilichonse, kaya zindrama za nkhaninkhani, cholinga chakuti zikapanga makampeni m'madera mwawo. Etu, ife ndife amuvi wa Chilungamo, timazukuta nkhani ndi kuziona, kuziunikira patali. Eyetu, ndiye pali chinsinsi. Tikufuna tibwere pano ndi kuulula chinsinsi chomwe chiza chichitike ku DPP. A DPP ali ndi kampeni kumphasa. Peter Mutharika aze akakamiza kupita kumapanga misonkhano yosiyanasiyana, koma before ma election muzaone ndithu Peter Mutharika akupanga resign. Ndekuti pamenepo pazakhala game ina yake yomwe akufuna asewere. Ifeyo tangoyi wina wake wangotisina khutu, ndipo ifeyo tiyilondoloze nkhani imeneyo, tiyisate. Peter Mutharika sakuyimira. Eyetu, ife tapeza zonse, ma information onse, zobisika zonse ife tazipeza kuti chipani chimene cha DPP chipite opanda candidate, koma azapanga maplani awo ndi achina Daliso Kabambe ndi ena otero mwangati Enoch Chihana. Pazakhale game yomwe ifuna ichizidwe, koma ifeyo tikaiti tambasule bwino mtsogolo muno. Ndi ife tikukumbutseni kuti Malawi, tikukumbutseni kunena kuti Honorable Atupele Muluzi mbuyomu anachita mgwirizano ndi chipani chimenechi cha DPP, koma ndondomeko zomwe zinalipo mu nthawi imeneyo sizinali bwino. Eyetu, ndondomeko zomwe amayuza mu nthawi imeneyo zinali zolakwika. Eyetu, nde zinapezeka kuti m'madera monse momwe mayenera kuyimikidwa aphungu a chipani cha UDF, nawonso a DPP amayimisa aphungu. Nde pamenepo ndi pamene panaonesa kuti mgwirizano wathu ndi wopanda ndondomeko zokwanira. Nde ulendo uno zili bwino kuti Honorable Atupele Muluzi akuyenda ndi Amalawi, akuyima pawokha ndipo sakuyenda nkhwapa mwa chipani china chilichonse, zomwe zikupereka chilimbikitso kwa masapota onse amene akubwerera mwaunyinji ku chipani chawo cha United Democratic Front, UDF. Ndipo zimenezi ndi zomwe zilimbikitse chipani chathu kupeza aphungu ochuluka komanso makhansala kuti chikhale chipani cha mphamvu. Ife ndife paja aja a Muvi wa Chilungamo. Tinenetse panopa kunena kuti chipani cha DPP ndi cha MCP zochitika zawo ndi zofanana, zowononga democracy, komanso zoyankhula zawo kulibeko maspeech amene akupereka kuti Malawi muzawachitire chani, chifukwa Amalawi anada nawo kukhosi. A DPP anawamatcha. Ndipo inuyo Amalawi, kuti tikukumbuseni history imeneyo, makanika Peter Mutharika kupita kumpoto kukapanga kampeni, koma nthawi imeneyo anamugwiritsa ntchito Honorable Atupele Muluzi, ndi amene anali munthu yemwe anawagwira pamkono a DPP ndikumathamanga pena paliponse. Koma kuyipa kwa DPP, anachiona ngati kuti pamene Peter Mutharika awine masankho, ndiye kuti Honorable Atupele Muluzi azamusiyire udindo. Kunali kuganiza koperewera komwe lero lino iwowa akulira nako ali kunja kwa boma. Akanakhala anthu ena, bwezi atanchita support Atupele Muluzi, koma osati kumusiya yekha. Kunali ndithu adindo ochuluka amene anamusiya Honorable Atupele Muluzi yekha yekha akupanga makampeni kuloweraku kuloweraku. End of the day, anthu anakavotera Tonse Alliance, ndiponso mosogozedwa ndi Mr Bon Kalindo, ndi kukajoyinana ndija chipani cha UTM. Anthu ambiri anakavota mgwirizano. Nde lero lino ngati tikuona mavuto amene wawa, ndi chifukwa chipani chija cha UTM. Lero lino chipani cha UTM ngati chinganene, chingapange mgwirizano ndi DPP, kumanena kuti DPP ndiye ndi yabwino, ndi chomwechonso ndi chomwe chinanena chipani cha DPP. Ma ideology awo, ma messages awo anali ku mtundu wa Malawi kunena kuti anthu musavotere DPP, koma voterani mgwirizano wathu. Lero lino sizoona kuti UTM izikanenanso kuti tiye tivotere DPP. Ndiye kuti pamenepo pavute kwambiri. Ayenera aganize mofasa a UTM. Ndale zawo ayenera kuziunika kuti Amalawi asamaonere musi. Musamaone ngati Amalawi ndi osazindikira. Amalawi amazindikira chinthu chomwe chikuchitika pa ground, ndipo zimenezi ndi zomwe zitakupangiseni kukhala anthu inuyo ndi okhwima pandale kapena osakhwima pandale. Ife tikudikira tione. Ife tiyamikire Honorable Atupele Muluzi ataona kuti chipani cha DPP chili ndi mavuto ochuluka kwambiri amene akukumana nawo, mwangati milandu yambirimbiri ndi boma, anaba ndalama zosiyanasiyana anthu amene amuzungulira Peter Mutharika. Kunachitika ma mistake ochuluka omwe anthu anadana nazo, ndipo zionesero zomwe zimachitika mdziko zinawonongetsa zitukuko zathu mdziko lathu la Malawi. Ndiye kunachitika kuti pamene DPP imalamulira, inakhala ndi zofowoka zambirimbiri. zambirimbiri zomwe zinalipo zofowoka za DPP, anthu ndi zomwe anamatcha nazo pakana kulichosa boma limeneli. Ndiye lero lino amene anali pa forefront ndi aja a UTM. Ndiye ife tikudikira tione kuti kodi a UTM muganize mofasa, muganize mwabwino. Nawonso a Enoch Chihana nawonso anali ku MCP ndikumamenya nkhondo kumanena kuti boma la DPP ndi boma loyipa, koma voterani a Lazarus Chakwera. Lero lino tikuwaona omwe omwewo a UTM, a Ford akuthamanga mwaliwiro kumapita kuti ku DPP kuti akapange nawo mgwirizano. Ziwani kuti anthu inuyo, anthu akuunikeni mofasa bwino kunena kuti kodi ndale zanu mukuziyendesa bwanji, ndipo anthu inuyo, anthu mukuwaona ngati kuti ndi anthu osadzindikira kuti aziti mawa mwatengera uku, lero mwatengera uku. Ifetu tikunena pano a Muvi wa Chilungamo kuti Amalawi, khalani nsonga, khalani oyang'anisisa pamene mukuona zipani zikukangalika, ife tiyende ndi awa, ife tiyende ndi awa, pomwe mtsogoleri wathu wokondedwa Atupele Muluzi wanena kuti iye sapanga nawo zoyenda nkhwapa mwa chipani china chilichonse, ndipo mawu amenewo tiwasunge ndithu ku chipani chathu cha United Democratic Front. Ife monga ngati ife amuvi wa chilungamo onenera chipani chimenechi, tayimanso nji pa mawu a Honorable Atupele Muluzi. Ngati munandiona dzulo ndikupereka comment ya Mtanyiwa kuti pamene ananena kuti zipani zibwere pamodzi, zipani zipange migwirizano, zipange motere, ife tinangonena kunena kuti tikuwayamikira Antanyiwa chifukwa chonena kuti a DPP azichepese. Ifetu tinangoyamikira pokapo kuti a DPP muzichepese, chifukwa a DPP akumaona ngati kuti ali ndi morale, koma sakudziwa madelegate, sakudziwa anthu ovota ndi anthu ovuta. Anthu ovota amakusatira, amakuyang'ana, amayang'ana ma movement, amayang'ana usogoleri, amayang'ana ma promises. Lero ulendo unowo Amalawi musaonere musi. Ulendo unowo Amalawi mwaone mwaone modzindikira kwambiri kuti Amalawi azindikira, chifukwa pali Muvi wa Chilungamo ukupereka civic education siku ndi siku kuti Amalawi, mukavotera izi sizikuthandizani, mukavotera izi sizikuthandizani. Ife tili pano kuwunikira mtundu wa Malawi. Anthu asangokupusisani pa chinthu china chilichonse chomwe inuyo mukuchiona kuti ichichi mulibe monzeru. Ife tili pano chifukwa anthu munamunyozesa Atupele Muluzi, kumamupanga mapropaganda osiyanasiyana, koma kumadziwa kuti mwa Atupeleyo muli usogoleri. Antambonso pamene munali mukungotuluka kumene ku MCP, mmanena atu mawu abwino kuti mwa Atupele Muluzi muli usogoleri. Lero mwabisala muli zii, koma kumanena kuti inuyo munapita kukapepesa kwa Apita Muthalika. Apita Muthalika sana kuyankheni kupepesa kwanu. Dziwani kuti anthu akuthawa kumeneko. Kodi ndi anthu angati amene athawa ku DPP? Kodi Mai Joyce Banda sanali ku DPP, sanachokeko? Kodi Achilima sanali ku DPP, sanachokeko? Kodi nanga a Enoch Chihana simuna inuyo zimenezo simukuziona iyayi kuti anthu akuthawako kumenekoko? Iyayi, ifetu ndife aja a Muvi wa Chilungamo, timangowunikira ku chilungamo kuti pamene zipani anatibera iwowa a DPP, ziwani kuti nawonso muyezo omwe amamuyezera nzako, Mulungu amagwirisa muyezo wake omwewo. DPP itabera usogoleri wa UDF, kukasintha dzina ndi kukayikapo DPP, m'malo monena kuti UDF inali yolamula, anakayiponya kunja. Nawonso a DPP anagwiritsa ntchito muyezo wake omwewo powachosa a DPP. A DPP anazachosedwa ndi Mai Joyce Banda. Mai Joyce Banda nawonso anakachita muyezo wake omwewo omwe munachitira UDF uja. Nawonso anakalembapo dzina lawo ndi kukalemba PP ndi kukayichosa DPP. Ndekuti DPP yakumana ndi ziphinjo chifukwa cha chitidwe kachitidwe kawo kandale kosaunika, kosayang'ana chisogolo, chifukwa iwowo amaoneka ngati madolo, chifukwa amagwiritsa ntchito ndalama kukopa anthu komanso kubera mavoti. Ifetu ndife aja a Muvi wa Chilungamo, amalemba ma actives cholinga chakuti azipanga zinthu zosokoneza zamapropaganda, cholinga kuti asokoneze zinthu, koma ife a Muvi wa Chilungamo Tateteza chipani chimene cha UDF, chifukwa onse ama propaganda, propaganda yawo ikangobwera timangoyiwakha ife a Muvi wa Chilungamo. Nde muchenjere kwambiri pamene muli kulingalira pa kampeni yomwe ikubwerayi. Ifeyo tayika makamera pena paliponse, kusikutheka china chilichonse kuti anthu anene zamaboza za chipani cha United Democratic Front, UDF. Ndi Atupere Muluzi anaganiza mwanzeru kunena kuti ine ndinayenda ndi a Peter Mutharika mu 2020 kuti mwina mwake zinthu zitheke, zithere motere, koma kunapezeka kuti anthu ena oyipa anatembenuza chimbale ndikuvota za against. Leronso sitikufuna anthu munene za ma against kapena chani, ayi, koma anthu mudzangodzuka mmamawa, voti yanu kungokavotera Honorable Atupere Muluzi yemwe alibe mangawa ndi wina aliyense, chifukwa anthu muziyang'ana ubwino wa chipani ndi ubwino ndi wa mtsogoleri ndi mbiri ya chipani. Muziyang'ana zinthu zitatu: kodi chipani chili ndi mbiri yotani? Kodi mtsogoleri ali ndi kuthekera kotani? Kodi nanga munthu yemwe ali ndi kuthekera kuti angakhonze dzikoli ndi ndani? Muziyang'ana mbiri zimenezo, mbiri ya chipani, mbiri ya munthu ndi utsogoleri umenewo. Ndiye ife tutafufuza tapeza kuti DPP ndi MCP zochitika zawo ndi zimodzi. Wani wonse amasankhana mitundu, komanso wonse amapanga practice zija za zikwanje. Koma ziwani kuti UDF imayanjanisa mitundu yonse, timagwira ntchito limodzi ndi a mitundu yonse. Nde ndi ife a chipanija cha United Democratic Front, ziwani kuti ndi chipani chomwe chitatenge mavoti ochuluka, chifukwa chipeze mavoti pena paliponse, ndipo tilimbikise umodzi womwe ukupezeka ku chipani chimenechi cha United Democratic Front. Ndife aja a Muvi wa Chilungamo. Ndisanamalize apa, ndingopereka uthenga kuti anthu pamene mukupereka ndalama ku Muvi wa Chilungamo kuti tafikire anzathu aja amene ali osowa kuti tikagawire chimanga, ndithudi taona anthu ambiri amene mwayamba kupereka mwachidwi. Pakali panopa tikukulandirani kuti perekani, perekani, nthawi ndi yomweyi kuti tikamafika cham'ma 15 tikhale tikuafikira anzathu amene ali osowa. Pakanga chepe komwe tili nakoko tiyagawire azinzathu ndithu. Tiye tisonkheni ku Muvi wa Chilungamo. Komanso kwa ena onse akufuna kwabwino, joineni a Muvi wa Chilungamo. Mungu ayimbira mafoni namba, afufuzani macomrade, kuli macomrade osiyanasiyana kumeneku. Kuli Comrade Samuyawo, kuli Mr Katakwe, kuli Abdu, kuli Musa Abdu, kuli anthu osiyanasiyana kumene kutango ayimbirani amenewo mwapeze mwalowera mma inbox kuti tipereke ndalama, tipange motani, akuuzeni zochita. Ndife kuno ku Muvi wa Chilungamo, chithandizo chanu ndi chabwino kwambiri kuti chikafikire anthu osauka. Dziwani kuti dzanja lopereka ndi lomwe Mulungu amalidalisa. Mukatere kuti tafikira Amalawi anzathu amene ali osowa. Komanso tipereke uthenga pano kuti kwa wina aliyense, pano patatumiza ma design athu, masample athu a Muvi wa Chilungamo, ma T-shirt osiyanasiyana, ena a yellow, ena a green. Ndithudi muli ovomerezeka nonso pano kuti mutenge design imeneyo ndi ukaprintisa, ndiye muzivala. Aliyense amene ali ndi ndalama akaprintise mwayekha basi ndithu, koma mutenga musayiwalepo kuyika kuti Muvi wa Chilungamo Pressure Group, cholinga chakuti pasakhale mikangano ina iliyonse. Design yathu tengani imeneyo, kaya mukaprintisa cha ya yellow, kaya ya blue, kaya ya green, ndithudi ndi mmene inuyo mungafunire, chifukwa muyuza ndalama zanu kukapeza ka T-shirt kamene kaka kuti ndinu membala wamkulu wa Muvi wa Chilungamo. Takunyadirani pano pa Muvi wa Chilungamo. Ndithu ife timakukondani, kukufunirani mafuno abwino pamene tachilowa chaka chimene, chaka cha mayankho, kuti tisapange mistake. Mistake kungopanga kawiri, ziwani kuti mavuto tizazala tokha. Ndipo ulendo unowo chivuto ndilokuti musadzavoterenso chipani chija chomwe chinachita nkhanza kwambiri mdziko lathu la Malawi. Democracy isowe ndi anthu amenewawa a MCP. Ndiye musapadzapangenso mistake yovotera MCP komanso DPP, chifukwa anthu amenewa zochitika zawo ndi zimodzi. Ndife kuchokera kuno ku Muvi wa Chilungamo, ndine Comrade Matemba. Mwakoma nonse. Dziko.